the line. Another day without you here. The leaves feel wishes absence around me. Everything is end, and nothing left of me about you. So now things will change. My life's better than this. Nothing can stop me, and I just have to say, it's a new hour, it's a new time, it's a new day for feeling the life. It's a new hour, it's a new time, it's a new day for feeling the vibe. I'm feeling the vibe. Feeling the vibe.
This one? Merci. Ah, merci. Gracias. Merci de ne rien jeter par-dessus bord et d'utiliser les poubelles prévues à cet effet sur le bateau. Durant toute la navigation, un bar et des toilettes sont à votre disposition. Nous allons naviguer pendant près d'une heure sur environ 12 km. Lors de ce voyage, vous découvrirez 20
During this cruise we will visit the historical part of Paris, passing just beside Notre-Dame de Paris, and we will look to the... Bon, des commentaires pour cette heure de croisière qu'on va faire ensemble sur la Seine, 12 km. 6 allées, 6 retours. On va aller plus ou moins visiter le cœur historique de Paris, on va passer à côté de la cathédrale Notre-Dame de Paris et on va avoir des vues sur le plus beau monument parisien. Voilà, on commence au pied de la Tour Eiffel, on terminera au même endroit dans 1 heure. Je vous rappelle aussi, j'appelle aux passagers que vous avez un bar à l'arrière de ce bateau qui sera ouvert durant l'intégralité de cette croisière. Donc si vous voulez demander un petit quelque chose à manger ou à boire, n'hésitez pas à vous y rendre, vous serez très bien reçus. Para los hispanohablantes, no me voy a hablar en español, pero hay un QR code. Si ustedes quieren, pueden escanear el QR code detrás y hay todas las explicaciones también. On the road. And not renovation in progress inside, but in few months it will be completely new inside. Voilà, maintenant vous avez le plus beau pont de Paris devant vous, le pont Alexandre III. Ce pont il est aussi assez magnifique avec, regardez, ces 4 grands piliers avec au sommet des piliers ce qu'on appelle les pégases, qui sont ces chevaux mythologiques, des sculptures en bronze et recouverts d'or tout autour. This bridge is the most beautiful bridge of Paris by far, the bridge Alexander III. Also decorated for the Renaissance exhibition of 1901, really recognizable with the 4 pillars with at the top of the pillars the Pegasus. Those kind of mythological horses. It's a bronze sculpture inside and all covered by gold outside. Voilà, si vous retournez, vous pouvez voir une profusion de détails dorés. If you look backside, you can have a beautiful view on the bridge and the Eiffel Tower on the back. It will be a really nice picture to take on the way back. Just a bit in front of you, on the left there, through the trees, in few seconds. When it was war, because the British were spreading out the fires which side of the river, so they started to build it, it's frozen. You can pay attention on the upper part, like hundreds of scary energy paintings, all the coast are frozen. Qu'on appelle le pont Neuf, il porte plutôt mal son nom puisque c'est le plus ancien pont de Paris. 500 ans, le premier qui avait été construit en pierre à Paris. Avant, tous les ponts étaient construits en bois, premier, en pierre.
Voilà, vous avez l'île de la Cité sur votre gauche, le cœur de Paris, premier quartier de Paris. D'ailleurs, pourquoi on appelle cette ville aujourd'hui Paris? On a les premiers habitants qui sont installés sur cette ville à l'origine. Even see if you pay attention on the bell towers, you can see even the gargoyles, really famous gargoyles all over the cathedral. All of them. Allez, on a encore d'autres envies proches. Alors on a bientôt, on a bien devant nous Notre-Dame, hein. Juste à côté, la cathédrale la plus connue de France et de loin, 850 ans Notre-Dame, tout fait. C'est un symbole de Paris à travers le monde, hein, comme la Tour Eiffel. Alors regardez, on va vraiment passer juste à côté, et après le tour, vous allez faire attention, regardez au niveau, levez la tête. Et regardez au niveau des tours, vous allez voir tous les détails de la cathédrale. Pay attention to the bell towers, you will see all the details of Notre-Dame. Now we can see everything. All the sculptures, gargoyles, glass windows as well. Obviously, you can also see the walking progress. We did remember the big tower, more or less 4 years ago, 3.5 years ago. You will see a golden balcony, private mansion de Lausanne. Also one of the most beautiful houses of Paris, also built by Louis Leveau, the architect who built Versailles. Regardez, sur la gauche, là, on voit un balcon recouvert d'or, regardez-le, hôtel particulier de Lausanne, une des plus belles maisons de Paris, aussi construite par le... The first and the second floor of this castle, by the way, was the royal apartments, and now it's a court of justice as well. You can see this beautiful medieval architecture. And still on the left of the facade of the fort, you can see written on it, Cour de Cassation. That's the highest court of justice of France. It's not similar, but we can compare it as the Supreme Court in US. Cour de Cassation written on the front of the building. Allez, regardez sur la gauche, c'est bien le plus ancien château de Paris. It's